Oh ja, da si mer gutt dran. Jo, dat gouf wierklech gutt. Dat ass schwéier. Ok, laf einfach, laf einfach no vir. Go, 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 go. Putain! Go Nathan! Dat ass net iwwer déi Mauer do gesprangen. Dréi du einfach do. Y, Y. Fuck, ech si erofgefall. Ech si erofgefall. Dréin einfach weider, dréin. Nee Mann, du muss dréinen, ech muss drop sprangen. Okay, dann dréin ech. Sprang du einfach drop mat A. Ah nee, ich will ich, ich bleib stoen. Okay, go. Ja, Leo! Mach kaputt! Oh fuck, sorry. Ech bleiwe stoen, net sprangen. Okay, dann sprang. Nee, du bist sprangen! Nee! Ja, hien ass 4 mol erofgefall. So. Dréck Y. Mach einfach weiter. Muss weitermachen, Dude. Okay, lo stopp. Okay, go. Oh, fuck. Putain. Ah, Scheiße. Scheiße. Mir si sou gutt, gell? Okay, okay. Dréck, ech drécken. Einfach weiter. Das ist den doten. Nee, das ist immer nah. Mir sou gefailt gell mir sou gefailt. Okay. Ech wëll keng. Du ech wëll keen. Wat war dat? Du bass, du bass Waluigi, du muss aner Geräischer man so. Oh Mann. Du musst 20 Münzen. Dat heescht de Papp ass, also de Bowser ass räich. Hien ass en Judd. Bowser ass Judd? Schildkröte Judd? Wat ass dat denn? Okay. Dat muss ech awer net verstoen. Nee, dat muss kee verstoen. Oh putain, d'CD ass dobaussen. War grad d'CD vum Spill dobaussen? Ech weess net. Et ass einfach weidergaang. What the fuck ass dat? Oh, een Tycoon. Mario Partyception. Mario Partyception.